Zoo siab ntau ib tsoom kwv tij Hmoob nkauj muam nraug nus. Lub sij hawm no kuv yuav los ntsib sawv daws txhua txhua leej txhua tus nawb, es thov sawv daws los nrog kuv koom nrog kuv mloog yom. Yog li no ib tsoom nkauj muam nraug nus kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus leej twg nyob qhov twg, yog nej pom kuv lawm, kuv thov nej zam lub sij hawm los nrog kuv mloog ib pliag yom. Yog li ntawd, kuv yuav nej nam kuv lub npe qhia rau nim no nej na. Mas tej zaum kuv yog ib tug neeg sawv daws tsis tau tau paub tsis tau tau pom, tiam sis hnub no kuv ho yuav los qhia rau sawv daws kom sawv daws paub sawv daws pom no ces zoo nkaus li uas ua li lawv hais zoo nkaus li yuav khav khav theeb rau sawv daws na, tab sis sawv daws txhob ntaus nqi li ntawd na. Tus paub thiab tus pom lawm, tus txawj thiab tus ntse lawm, mas tej zaum tus ntawd nws yuav tsis xav mloog thiab nws yuav tsis xav paub lawm. Ho tus tsis paub tus tsis pom los yog tus tsis paub dab tsi no mas tej zaum nws hnov kuv cov lus no tej zaum nws kuj tias, Ub, yog li kuv tau ib txoj kev paub ntawm yawg thiab kuv yuav dim txoj kev mob kev nkeeg ntawm yawg thiab. No no mas kuv yuav qhia tias kuv lub npe hu ua Ntxoov Nab no na, kuv yog xeem Hmoob Vaj na, nyob rau lub moos Kham Kawj tuaj, tab sis tam sim no kuv tuaj nyob hauv Kas Phees Nas Qhuas no na. Kuv tus poj niam hu ua Maiv no yog xeem nkauj Hmoob Xyooj na. Ces kuv niam kuv txiv no mas kuv txiv mas hu ua Nyiaj Theeb no na, yog xeem Hmoob Vaj. Kuv niam mas lub npe hu ua nim no Ntxhoo no yog xeem nkauj Hmoob Xyooj. Ho kuv tus poj niam nws niam thiab nws txiv no mas, poj niam niam mas lub npe mas hu ua Maum Xyooj no yog xeem nkauj Hmoob Lauj na. Ho poj niam txiv no mas lub npe hu ua Tooj Txhim no yog xeem Hmoob Xyooj thiab. Yog li ntawd mas wb ib niam txiv no mas wb sib sau los ua neej, wb yeej txom nyem kawg kiag. Thaum lub sij hawm ntxov ntxov wb sib sau ua neej kuv tus poj niam yeej tsis muaj me nyuam. Ces wb los ua neej tau muaj tsib rau lub xyoo, poj niam tsis muaj me nyuam mas wb mam los muab cov dej cov tshuaj no los mus kho poj niam los zoo mam muaj me tub me nyuam. Ces wb thiaj los mus kawm cov tshuaj no na. Cov tshuaj no wb los mus kawm no mas wb kawm no mas kuv niam los yeej yog ib tug maum kws tshuaj, ho kuv niam tais los yeej yog ib tug maum kws tshuaj. Yog li ntawd ces wb los kawm ntawm wb niam thiab wb txiv xwb. Poj niam los kawm ntawm poj niam niam thiab txiv, ho kuv los kawm ntawm kuv niam xwb. Kuv txiv yeej tuag thaum kuv me me lawm, kuv tsis pom kuv txiv os. Tab sis tshuav kuv niam nyob, kuv niam los qhia ces kuv kuj tau cov dej cov tshuaj no na. Mas tam sim no kiag no mas kuv niam los qhia rau kuv thiab qhia rau kuv tus poj niam thiab, poj niam wb ho mus kawm ntawm wb niam tais thiab. Ces yog cov tshuaj no mas wb kuj paub ob peb yam tshuaj thiab na. Hais txog cov tshuaj kho cov poj niam mob lub tsev me nyuam thiab mob nim no uas coj khaub ncaws dawb los yog nws tsis muaj me nyuam muab rau kam muaj me nyuam no los cov no wb kuj paub na. Cov tshuaj uas zoo plab kem, cov neeg mob plab kem es noj tsis tau ub tau no no los wb kuj paub na, muab cov tshuaj rau. Ho cov lawv hais tias mob uas nim no Nplog hais tias kau paub lam xaib no mob raws txoj hnyuv ntawd es tus neeg nws nim no noj mas noj ntau tab sis nws mus tawm rooj no mas poob tej lub tej lub li nim no quav nees thiab quav me es xwb no no los cov ntawd wb yeej paub na, cov tshuaj ntawd yeej paub es wb kho coob tus zoo los lawm na. Ho cov tshuaj uas nim no ho mob qog es Nplog hais tias mob lees ntawd los wb kuj paub kuj kho coob leej coob tus lawm, kuj noj yeej huam na. Yog lawv tias cov no yog qog noj ntshav lawm na no no mas lub no tej zaum wb kuj kho kuj tsis zoo na, tuag xwb, yuav kam nws nim no cia li yaj tsis yaj na. Ho cov yog qog tha ma das mob rau poj niam tej mis, mob rau tej pob ntseg, mob rau tej puab tais xwb no mas kho zoo coob tus lawm tab sis twb ib txiv neej yawg no mas tsis zoo kho hauv lub puab tais mas yog muab cov tshuaj zoo qog rau ces tsam ib chim sab na. Yog zoo li no mas thiaj li yuav los tham qhia sawv daws. Ho cov tshuaj uas nim no zoo uas nim no ib yam hais tias lawv hais tias yog zoo uas mob uas nim no paj doos qhaub ntawd na, cov tshuaj paj doos qhaub mob uas tes taw vwm ntawd na, cov no los kuj paub na, kuj paub kuj kho zoo coob leej coob tus lawm thiab. Tab sis yog tus twg cov ntxim ces ntxim, tus twg tsis ntxim los kuj tsis ntxim thiab na. Ho hais txog cov tshuaj uas nim no kho kho rau cov neeg uas ib yam lawv tias yog neeg thoov kab ntawd, es hlauv duav ntawd no los yeej kho tau lawm na, yeej kho tau lawm thiab. Ho yog hais txog cov tshuaj neeg ua qoob yom, ua qoob es nim no tej me tub me nyuam kub kub es ua qoob na, es ua qoob no es cia li ua dam daws rau tus neeg es kub kub ua tshav hov no los cov no los yeej muaj na, muaj cov tshuaj no los kho tau thiab. Ho ib yam mas yog yam tshuaj uas lawv tias qoob zwm na. Yam tshuaj qoob zwm no no mas nws yog qoob zwm rau lub nrog cev lawm, ces tus neeg no mas nws mam li kub kub lub nrog cev ces mas ua tej lub tej lub hlwv li ntsiav kws tawm rau lub cev nraum no ces cia ua paug viag ua dam daws no no mas tus zoo li no mas kuj muaj na cov tshuaj kho na. Mas ntu ib ntawm qab 30 ntawd kuv tuaj nyob hauv Vias no kuv yeej hnov ib tug kwv tij Hmoob nyob rau sab Xeev Khuam nws hais tias nws muaj ib tug neeg zoo li ntawd no tab sis kuv tsis tau tau teb rau nws. Yog kuv nyob tom tsev mas tej zaum kuv teb rau nws lawm, kom nws tuaj muab kuv cov tshuaj coj mus kho. Tab sis kuv nyob rau hauv Vias no lawm ces kuv thiaj tsis hais rau nws, hais rau nws tsam nws tuaj ces kuv tsis muaj cov tshuaj ntawd ces teb chaws no yus tsis paub tias yuav mus nrhiav qhov twg no mas kuv thiaj li tsis qhia na. Es yog leej twg muaj tus mob zoo li no lawm no los nej txhob tag kev cia siab os na. Nej tuaj ntsib kuv tej zaum kuv kuj pab tau na, muaj kev pab pab tau sawv daws thiab. Tsis tas li ntawd cov mob uas nim no cov neeg uas dam tes dam taw dam pob txha ntawd no los kuv yeej kho coob tus lawm na, coob tus lawm. Tab sis cov no mas tam sim no nom tswv lawv txawj txawj lawm ces sawv daws pheej mus kam nom tswv kho ntau xwb, ces peb kuj tsis tshua laib kho lawm na. Ho hais txog cov tshuaj poj niam uas nim no uas muaj me nyuam hauv plab es heej nchuav muaj heej nchuav muaj heej nchuav ntawd tus me nyuam nyob tsis ruaj no los kuv muaj cov tshuaj pov plob rau kom tus me nyuam ntawd tsis txog lub sij hawm ces tsis pub nchuav lawm no los cov no kuv yeej muab yeej zoo coob tus lawm na. Ho cov tshuaj nim no uas cov neeg uas pw hmo ntuj es dab tsi pheej los hem hem es tsis tau luag ntawd los kuv yeej muaj ib co tshuaj na muab xaws rau nws coj ces dab tsi kuj tsis los ze nws lawm thiab. Ho tshuaj uas cov poj niam nim no nws tau me nyuam es luag tej tias tuaj tiam mis lawm nws tsis muaj mis rau me nyuam noj lawm no los cov no kuv kuj muaj na, cov tshuaj no muab coj los rau tus poj niam ntawd haus kiag txij ib hmo xwb ces hnub ob ntawd ces lub mis nruj nreem tuaj lawm na. Cov no los kuv yeej muaj cov dej cov tshuaj no coj los rau na. Es yog li no mas kuv thiaj yuav los qhia rau sawv daws thiab. Ntu ib kuv kuj hnov tus tij laug Liaj Dawb nyob rau teb chaws Amelikas ntawd nws kuj hais hais tias nws muaj ib co tshuaj zoo plab kem. Cov tshuaj zoo plab kem no mas yog uas tshuaj ntsuab ces tam sim no tag lawm mas nws kuj xav tau no mas kuv kuj xav hais tias yog kuv tham li no tij laug Liaj Dawb yog koj hnov kuv cov lus thiab koj pom kuv lawm no koj hu xov tooj los nrog kuv tham na. Cov tshuaj zoo plab kem no kuv kuj yeej kho ob peb leeg lawm na, kho ob peb leeg zoo lawm. Tiam sis tus ntxim cov tshuaj no yog ntxim tiag tiag kho kiag ces yeej zoo hlo npaum rho saud li na. Ho tus tsis ntxim no mas tej zaum nws tus mob tsis yog yam mob plab kem no mas tej zaum kuj tsis ntxim thiab. Hais rau tij laug Liaj Dawb, kuv hnov koj hais tias koj yuav toob kas yuav cov tshuaj zoo plab kem, koj cov tshuaj ntawd yog tshuaj ntsuab tag lawm no no tab sis kuv tsis tau teb rau koj na, mas hnub no kuv teb rau koj hais tias yog koj pom kuv lawm thiab koj hnov kuv lawm no no ces koj hu xov tooj los rau kuv, kuv tus npawb xov tooj yog tus nyob ntawm Noob Nab Caus xov tooj na. Cov tshuaj no kuv piav qhia koj hais tias peb cov Hmoob nyob rau peb lub teb chaws Nplog no muaj plaub tsib leeg lawm. Nws tuaj hais rau kuv tias tshuaj ntiaj teb no ces nws yeej kho tag nrho lawm. Tab sis kuv tias tshuaj ntiaj teb no noj tsis tag, tshuav xwb. Yog koj muab kuv tus no coj mus sim yog tsis zoo lawm mas koj mam tias tshuaj ntiaj teb no koj noj tag. Nws nqa coj mus sim zoj xwb, nws tsis kam yuav ntau, nws yuav tib hnab xwb na. Coj mus sim zoj xwb, tag kis nws hu kiag xov tooj rov tuaj tias tij laug, koj cov tshuaj tag los tshuav. Kuv tias koj tuaj yuav tag lawm na, tab sis tshuav ob pob neeg tuaj muab yuav tag lawm. Nws tias yog li koj txhob muag rau leej twg, kuv tuaj yuav na. Ib pliag nws tuaj txog ntua nws rov tuaj yuav rov mus, nws tus poj niam coj mus haus cia li zoo li lawm. Ces nws hais tias kuv cov tshuaj no zoo no ces nws yuav tau 10 tawm hnab coj mus haus rau ces nws tus poj niam cia li zoo li lawm na. Ho peb cov kwv tij Hmoob los coob tus lawm, cov muaj mob noj tsis tau, nim no nws tias yuav tuag xwb, coj kuv cov tshuaj no coj mus haus rau zoo plab ke los coob tus lawm na. Yog li no mas kuv thiaj yuav tham ib lo lus fij rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no na. Yog tus paub lawm thiab tus txawj lawm mas thov kom nej txhob thuam kuv thiab, nej txhob hais lus phem rau kuv thiab na. Ho yog tus ho tsis paub tus ho tsis txawj no no los kuv los qhia lawm, es nej ho hais rau kuv tej zaum kuv muab kuv cov dej cov tshuaj no tuaj tej zaum nej kuj yuav dim ib qho kev txhawj xeeb ntawm nej thiab. Yog li no mas kuv thiaj yuav muab kuv cov lus no coj los tham qhia sawv daws na. Yog sawv daws hnov kuv cov lus no lawm no los kuv kuj yuav los qhia hais tias cov tshuaj kuv yeej npaj tau ib co ib me ntsis tuaj rau qhov no thiab os na. Mas yam no mas kuv sau npe hauv no hais tias yam tshuaj zoo khoom zoo no na. Ces yog kho muab ntxuav kiag poj niam, cov poj niam uas coj khaub ncaws dawb es khaus khaus puab tais khawb khawb liab ploog ntawd, ces muab ntxuav rau ces zoo li os, zoo ib puas li na. Cov kwv tij Hmoob nyob sab Amelikas ntawd, nim no uas kuv muaj kuv tus kwv yuav ib tug niam yau na, tus niam yau ntawd mas yog nkauj Hmoob Yaj, mas nws nim no yuav kuv tus kwv mas nws cia li dag tus kwv tias nws yuav mus Amelikas ces nws mus khwv nyiaj los rau nkawd ob niam txiv siv na ces mus cia li tsis los lawm. Ces nws muab nws cov ntxhais tos tag nrho, nws tsis muaj tub ces nws muab nws cov ntxhais tos tag nrho rau teb kas ces mus ces khaus cov khaus ntawd ces hais los kuv muab cov tshuaj no mus rau lawv ntxuav zoo tag lawm. No mas cov tshuaj no yog ib yam tshuaj uas ntxuav poj niam cov chaw mos chaw khaus, los yog txiv neej leej twg khaus puab tais khaus cov me nyuam pob rau ntawm tej ntawd na. Cov no yog ib yam zoo tshaj plaws na, noj tshuaj luam tej zaum nws twb tsis ntxim tab sis muab cov no ntxuav cia li ho zoo lawm. No yam no yog yam tshuaj ntawd na. Ho yam no yog yam tshuaj uas cov neeg hnoos hnoos es ntsaub qab ntxim ntawd na, hnoos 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 es muab taub nrau av kiag mas tu cov hnoos na. Yam no yog ib yam tshuaj ntawd, muab rau haus kiag xwb ces tus hnoos yeej tu li lawm na. Ces yam no yog yam tshuaj ntawd. Ho yam no mas yog yam tshuaj uas nim no tus neeg uas nws uas nim no zoo uas mob plab keeb zig os na, nws tso zis tsis laib, tso zis tawv tawv, tso tsis tau zis no mas yam no yog yam tshuaj zoo plab keeb zig na, zoo plab keeb zig. Ho yam no na, yam no no mas yog yam tshuaj uas nim no zoo kho poj niam mob tsev me nyuam na, mob tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb ces yog yam no na. Yog tus twg muaj tus a kas muaj mob zoo li ntawd lawm no ces nej txhob txaj muag na, ib tsoom poj niam na, nej txhob txaj muag, nej hais dawb paug qhia tus txiv es nej tuaj muab kuv cov dej cov tshuaj no mus rau nej haus na, nej thiaj zoo tau na. Coob tus lawm na, cov kwv tij Hmoob nyob rau 52 lawv muab coj mus haus lawv kuj muaj me tub me nyuam lawm, cov kwv tij Hmoob Xeev lawv kuj muab coj mus haus kuj muaj me tub me nyuam lawm. Nyob rau peb lub moos Qhas Kawj no lawv tuaj yuav ntawm kuv tsis tsawg lawm, cov neeg muaj me tub me nyuam coob lawm na. Mas cov ntxhais yog tus twg coj khaub ncaws tsis zoo thiab nws coj nim no nws mob cov uas mob ntawd no no mas haus zoo na. Tab sis kuv yog tus kws tshuaj mas kuv yeej hais tas lus nrho, txhob xav li cas txhob txaj muag. Yog cov ntxhais tsis tau muaj txiv no mas koj haus tag cov tshuaj no lawm no mas koj yuav tsum toob caiv hluas nraug lawm. Yog koj tsis caiv koj nrog hluas nraug pw no ces koj yuav tsum toob muaj me nyuam xwb xwb li lawm. No mas qhov no mas kuv thiaj yuav los qhia rau cov ntxhais na. Kuv lo lus no tsis yog kuv hais lus phem, kuv hais ib lo lus zoo rau cov ntxhais na. Yog leej twg haus lawm koj yuav tau caiv hluas nraug, koj tsis txhob nrog hluas nraug lawm. Yog koj nrog hluas nraug ces koj yuav tsum toob lub cev yuav tsum suab me nyuam xwb xwb. Yog li ntawd mas kuv thiaj yuav los qhia rau peb ib tsoom Hmoob na. Yog leej twg muaj tus mob dab tsi los nej hu tuaj sab laj rau kuv na, nws tias tij laug, kuv muaj ib tug mob zoo no koj puas pab tau? Yog kuv hnov koj tham tham hauv lub xov tooj thiab kuv pom koj thiab, es yog no luag lwm leej lwm tus tej zaum luag paub paub tab sis zoo nkaus li kuv ho tsis nyiam lawv muab, kuv xav kom koj muab thiab, koj pab puas tau kuv no los koj hu tuaj sab laj kuv, kuv muaj kev pab na, es kuv mam nug koj tus mob yog mob li cas li cas no los kuv mam li pab rau koj na. Ntau tsav ntau yam mob na, mob puas tsav puas yam, muaj ntau yam mob tab sis kuv piav tsis tag na. Cov txiv neej uas nws lub zog txiv neej ploj lawm na yog, es hais tau tias peb ua txiv neej no mas yeej muaj qhov nqaij nyob rau hauv nws lub nim no daim plhaub hauv na. Tiam sis yog koj tsis nim no ua zoo saib es koj qaug zog lub zog txiv neej lawm es koj cia li qhov khoom txiv neej ntawd cia li ploj lawm, koj xuas tshuav daim plhaub xwb no los qhov no kuv yeej pab tau na, kuv muab zoo coob tus lawm na. Muab zoo coob tus lawm, sawv daws txhob tag kev cia siab os. Nej txhob tag kev cia siab, nej yog tus twg zoo li no lawm nej muab nej hais tuaj tias, Ub, tij laug los yog kwv, kuv zoo li no lawm lauj, kuv laus lawm tab sis kuv lub hnub nyoog ntev lawm, ua cas kuv cia li zoo li no lawm na? Es koj puas muaj kev pab na? Koj muaj kev pab no thov koj pab rau kuv thiab no los kuv mam li muab kev pab rau koj na. Lub zog txiv neej yuav kam yus khov khov li thaum yus hluas es haus tag nrho es cia li tawv tawv nrov nreeg li thaum yus hluas mas tsis muaj na. Kuv hais qhia nej os. Tab sis muab kam rov tuaj, qhov khoom rov tawm rov tuaj, es kam koj nim no lub zog txiv neej seem rov qab muaj, koj seem xav nrog poj niam pw thiab no mas muaj na. Ho yuav kam cia li muab rau koj haus kiag es koj cia li nruj nreem npaum nkaus li nim no luag nkaug tshuaj no mas tsis muaj na. Kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob, yog tus twg tias muaj haus kiag sawv tsees tam sim no no mas kuv kuj tsis ntseeg na, kuv kuj ntseeg tsis tag, vim tias peb tej niam tej txiv qhia dej qhia tshuaj rau peb, peb haus li hnub no mas tag kis nag kis mas koj lub zog mam tuaj na. Es tsis zoo li lawv cov tshuaj lawv coj tuaj rau uas neeg deev hluas nkauj na, es muab rau haus tag ces ib chim ces yuav nruj nreem tuaj. Cov tshuaj no nws tsis yog li ntawd, muab haus kom lub zog txiv neej rov nto tuaj, es kom koj rov muaj koj li tus txiv neej xwb no mas kuv muaj cov tshuaj no los mus kho sawv daws coob leej coob tus zoo lawm na. Ces kuv tham li no rau peb ib tsoom Hmoob xwb, yog nej cov paub lawm los thov nej zam txim rau kuv na. Ho yog tus ho tsis paub no los nim no muab kev qhia rau sawv daws, sawv daws ho tau ib qho kev paub ntawm kuv. Yog leej twg muaj tus mob li no no los nej txhob tag kev cia siab, nej ho hu tuaj rau kuv, kuv mam ho xa rau nej. Txawm hais tias nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, teb chaws nim no Australia, los mus rau teb chaws uas nim no Canada, los mus rau teb chaws Fab Laj, los mus rau teb chaws Amelikas, los yog leej twg muaj tus mob txawv txav li no lawm no los nej hu rau kuv tau na, es kuv mam li sab laj rau nej muaj kev pab na. Es kuv tham li no txhua tus xwb, vam thiab cia siab tias tej zaum sawv daws yuav nrog kuv mloog kuv cov lus thiab sawv daws yuav khaws kuv cov lus no coj los ua ib qho nim no chiv pav qhia sawv daws lub neej tom ntej. Es yog li no xwb es kuv muaj lus tham li no rau txhua tus xwb. Muaj ib lo lus hais rau sawv daws kam hnub no mus lawm tod kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb sib ntsib xyoo tom ntej dua na. Hais li no rau ib tsoom kwv tij Hmoob txhua tus xwb mog. Zoo siab ntau na, ntsib li no xwb na.